Við gerum okkur grein fyrir því að þetta eru erfiðir tímar. Það finnum við á eigin skinni. En við verðum einfaldlega að snúa vörn í sókn og halda áfram. Hverju sem ádynur á okkar líf og okkar störf, þá má aldrei leggja árar í bát. Því við erum öll Keflavík. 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 Það þarf ekki að hafa mörg orð það hversu mikið tekjutap hlaust af því að nettómótinu var aflýst og að úrslitakeppnin í Dóminósdeild karla og kvenna fór ekki fram. Þetta vita allir. Allir þeir sjálfboðaliðar sem leggja blóð, svita og tár í að halda út í starfi fyrir alla okkar iðkendur þurftu því að horfa upp á það að sú mikla vinna sem lögð hafði verið í barna- og úlingastarf sem og meistaraflokkana var að miklu leiti til einskis. En öll ætlum við að halda ótrauð áfram. Því við erum öll Keflavík. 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 Við erum Keflavík. Körfubolti liðsíþrótt og þá ekki bara átt við þjálfara og lið. Stuðningsmenn hér í bæ hafa margsinni sýnt það og sannað að þeirra þáttur svo gríðarlega mikilvægur og því stór þáttur að þeirri liðsheild sem okkar félag býr yfir. Við erum öll Keflavík. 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 Við trúum og treystum á samtakamátt bæjarbúa hér í Sunny Kef. Það einlæg von okkar og trú að þetta verkefni sem við ætlum nú að sigla úr höfn heppnist vel. Stjórn körfuknattleiksdeildar Keflavíkur vill þakka öllum þeim sem á einn eða annan hátt lögðu sitt á vogaskálarnar í því að aðstoða okkur í ár og síðustu ár. Það hefur margsannast að margar hendur vinna létt verk og við erum heppin að eiga svo öflugan hóp velunara og stuðningsmanna. Því við erum öll Keflavík. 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 Við erum öll